For di e edat di ocho aña, Johnny Habibe tabata mustra un interes den elektronika i a kuminsá eksperimentá armando su propio transmisornan di radio. Esaki tabata simplemente e komienso di un trayektoria largu i un karera eksitoso. Ku mi ocho aña mi tata pone konfiansa den mi, e di ku mi, Oke, ban purbe, si bo ta gusta elektronika, mi ta buska tur e piesanan elektroniko i abo mes tin ke den otro. Berdaderamente, ma el a haya, ma bin el a bin ku e diagram, mi mes a instalá e, e mi mes a arma e transmisor, e tempu tabata traha ku bulb, bombillo, anto e tin su output, e ta yega mas o menos dos watt, bo tin e sistema pa pone riba frekuensia, i e transmisor aki a transmití pa promer bes na Dakota. Einan mi tabata biba te mi tatin ocho aña. For di Dadelstraat na Dakota mi tabata transmití Bos di Dakota. Despues ku mi dies aña ku mi tabata bai lagere school, mi tabata den vijfde klas of zesde klas, kada mainta dies or mi tabata sali kore bai liher Bos di Aruba. Mi tabata sinta tras di Deta Tromp, e tempu e un di mihó lokutoranan di radio, pa mas o ménos un dies minüt. E ta bisa mi, Johnny, siña paso kalke dia bo ta drenta radio huntu ku nos. Mi di, Sí, mi ta gusta e kos aki. Ku diestres aña mi ta kòrda Mi tata bai ku mi serka Carlos Kelkboom, Radio Kelkboom. Fanfan Sanchez tabata locutor e tempo ei di Radio Kelkboom. Anto mi tata a bai ku Carlos abou na oficina, anto ami ku semper gusta radio mi di ku papa pasobra mi ta bai serka Fanfan ariba den studio. E di, ok, m'a bai. Pero m'a keda kansa Fanfan asina hopi pa mi duna un station call. E di ku mi ok dal bai, anto m'a dal e PJA sinku Radio Kelkboom. Momento ku m'a dal e station call, un pasa ni dos minuut ku Carlos Kelkboom ku mi tata ta subi trapi na purá. Ken a papia na radio wor? Bisa e berdad. E di ku mi ta Johnny, pero e tata molestia mi sino mi Carlos mi mester habri e microfon p'e. E ora di ku mi tata e di mi tata Elias bo sa Johnny ta yong, awor ke tin diestres aña, laga e kumpli sikiera diesinko, dieseis aña nos ta hinke den radio mesora pasobra mi sa ke ta gusta e koki. Un pasa tres dia ken a yega serka mi tata su tienda, Edison Cruz. Mi. Kiko Edison, bo sa kiko Edison e mucha aki tene mi completamente emociona e ke drenta radio. Edison di cune wel no ta problema, mande Bos di Aruba nos ta haci artista. Verdaderamente un djadomingo tardi mi mama a drop mi na Bos di Aruba. For di e tempo ey te awe mi ta na radio. Den tur e ciclo di aña ne tambe mi a traha riba nivel internacional, mi a traha na Caracas, mi a traha na Merca y durante añanan setenta, ochenta mi a traha na Corsou na diferente radio emisoranan, Boneiro, I tambe algun programanan radial na Radio Transmundial, Radio Nederland ku Robbie Schouten, etcetera, etcetera. Ta ta un gira radial di cuarenta y pico te ku cincuenta aña ku mi tin den aire awoki. Den e trabou aki e importante ta stim'é. E stimashon bal mas ke plaka ku bo ta haya. Ante esei bo ta hiba na final. E historia ku bo ta laga atras, e hendenan, e e bo bisa E kontakto personal ku bo laga den e komunidat arubano i e rekuerdo ku bo ta laga atras komo un talento ku a sirbi su patria manera mester ta.